Hai ripengrang, rimchaksotaiane ia video-na, dakemina namtokengakoba bamo sakantian. Dakemin ia video-de ga·sugipa video ong·na gita sengamo. An·chingni salantio English agananio jakkalrangkoba kattako anga skiatna gita am·engamo. Saksa mandeko comment-o request ka·amo, unigimin anga bilongen kusi ong·a, bini comment ka·anigimin iako skiatna gita anga bilongen namnikenmo. Unigimin iako anga skanggipa choose ka·aha, bini comment ka·gipako skiatchenga. Dakemina ian salantion an·ching iako knaronga aro film-rangoba, movie-rangoba, git-rangoba gimikkon knarongane iako. Indiba bia maidake mancha jakkala name, jakkalna changbrejaenga skiatsrangbora name ine aro. Da·ode maini skiatna bia skanggipara ong·aha. WANNA, wanna gipamo. Wanna, ja·manode gnigipade GONNA, gonna, ja·manode gittamgipade ong·aha aro GOTTA, gotta, GOTTA. Wanna, gonna, gotta mo. Maidake ia word-rangkora English-o jakkala, iako bia ma·sijaengna. Da·ode iarangde informal word-rangsane, formal-rang ong·ja, ikade seanio jakkalja, aro officially ikade jakkalja. Ide agan rikanio ramram dake, slang dake jakkalanimo, slang ine aganade ong·gija dake agan wate jakkalanimo. Iade American English ong·a, American-rang agana ikade, British-rangde aganbreja, Australian, British dakgiparangde aganrongjamo. Aganengnaba donga, indiba bang·e jakkalbrejamo. Mongsongbate America-o jakkalbata ikade. Agan rikanio. Sena gitade jakkalbreja iko, seaniode. Indiba agananio jakkalamo. Indiba ga·suamo iko aganode, ga·sue nika anga an·tangde iarangko. Da·ode wanna ingipani ortode ong·aha, WANNA mo, ini ortode ong·aha want to. WANT TO, want to, iani orto ong·mo. Jekai wanna-ni ortode, wanna-nide want to mo, wanna ine matane. Jekai, "Do you want to go with me?" ingen mo. Example on·enga. "Do you want to go with me?" ine sing·emo. "Do you want to go with me?" Na·a ang baksa re·na sikama? ine sing·emo. Iko, "Do you want to go with me?" gija want to ingipako galemingna, ia want to-ni biapo wanna ingipako jakkalskagenmo. Da·ode meke segena knade. "Do you wanna go with me?" ine ong·skagen nok da·ode. Da·ode, "Do you want to go with me?" Nanipa America-rangde agangenmo, "Do you wanna go with me?" Na·a ang baksa re·na sikama? Indiba meaning-de apsan ong·aenga. Want to-ni biapo ino wanna mo. "Do you want to?" Nanipa, "Do you wanna? Do you want to go with me?" Nanipa chingde, "Do you wanna go with me?" ine agangenmo. Na·a ang baksa re·na gita sikama? Da·ode nang·ni answer ong·aigenok chide, "Yeah, I wanna go with you. Yes, I want to go with you." Oe, anga nang·ming re·na sika, da·ode agangenmo. Officially indake agangen, "Yes, I want to. Yes, I want to go with you." Oe, anga nang· baksa re·na sika, ine agangen. "Yes, I want to go with you" mo. "Yes, I want to go with you." Indiba ia wanna-ko jakkalede mai ong·skagenok. Yes, nani palo bisongde yeah ineba naiane direct. YEAH. Yes ingipako bang·e jakkalbeja agan rikani yeah inemo. Yeah, I want to nani biapo maiko jakkalskagenok. I wanna. I wanna go with you. Yes, I want to go with you. Oe, anga nang· baksa re·na sika, nani palo. Yes-ni biapo yeah ina taigenok. Yeah, I wanna go with you. Anga nang· baksa re·na sika, oe. Yeah, I wanna go with you. Ga·subataba mo indake agano, wanna, want to ingipana bate. Ta·rakaba ta·rakbata aro ga·subateba nika. Indiba iko seanio jakkaljamo, maina agannaosa jakkala, indiba aro America-rangsa ikade jakkalbatamo, British-rangde jakkalbeja. "Yes, I want to go with you" ine aganaigen British-rangde, indiba America-de, "Yeah, I wanna go with you." Ta·rake aganaigen, ta·rake. "Do you wanna go with me?" "Yeah, I wanna go with you." Aro, "Aha, ade nang·ming re·na sikjade," inode, meke agane, "No, I don't want to go with you," ine agangenmo. "No, aha, I don't want to go with you," ine agangenmo. "No, I don't want to go with you." Ade nang· baksa re·na sikja, ine agangen. Indiba, don't want to ine agangija, don't wanna ine aganskagen, iko galemina. Maidake aganskagenok, wanna-ko agangija, wanna-ko jakkalkode no, ine mina. I don't wanna go with you ine aganskagenmo. No, I don't want to go with you inani pal. No, I don't wanna go with you ine aganskagen. I don't wanna go with you. No, I don't wanna go with you. I don't wanna go with you. Ian wanna-ni, ian wanna-ko jakkalani ne. Da·ode gnigipa i·baskanaha, gnigipara maichim, da·ode gonna ingipana i·baskanaha. G-O-N-N-A. G-O-N-N-A. Da·ode inona i·baskagnok. G-O-N-N-A. Da·ode iani ortode go to, going to, going to gipani biapo jakkalani. Iakoban shortcut dake agana America-o jakkalamo. Going to inani ortode ne gonna ingipani. Maidake da·ode iko sentence-o jakkalachim, iko niangskanamo. Jekai example maiko on·gnok, jekai agangenmo, mikka wana am·enga inode. It is going to be rain here. Iano mikka wana am·enga, H-E-R-E ne inone. It is going to be rain here ine agangen. Indiba ia going to bako galeming ini biapo gonna ine aganskana gita man·gen. America-rangde indake jakkalbata. Da·ode maike second iko bisong aganskagnok. It is gonna be rain here. It's gonna be rain here ine aganskagnok. It is going to be rain here ine aganana batode, it's gonna be rain here inon ta·rakbatabamo. It is gonna be rain here. It is-koba it's inesa agana, ta·rake aganade. It is ine aganja. I-T apostrophe S. It's gonna be. It's gonna be rain here inesa agangenok. It is ineba aganjawa. It's gonna be rain here. Mikka wana am·enga inode, ine aganamo. It is going to be rain here. It is gonna be rain here. It's gonna be rain here. Ta·rake aganade, it's gonna be rain here. Ino mikka wana am·engamo. Dake aganane, gonna-ni miksonganade ian. Gonna means the going to. Na am·enga, na am·enga iniba gitamo, dakna am·enga, ka·na am·enga, maiba ong·na am·enga iniba gita dakemo. Gonna means the going to. Chanchia na·song ma·simo. Suppose aro example mingsa on·atna. Suppose example maiko on·gnok. Suppose he is going to join our football team. Football team today. Da·ode miksonganide mai, he's going to join our football team today. Bia chingni football team-o da·al join ka·na am·enga mo. Chingni football team-o bia da·al napna am·enga ine aganengmo. Da·ode iko maidake aganskagnok. Going to ine agangija gonna ine aganskade he is. He is ingipakoba short form-o he apostrophe S on·ade gnok he's ine agana ta·rake he is injaha, he's gonna, gonna ine gnok G-O-N-N-A, gonna, he's gonna join our football team today, gnok. He's going to join our football team today ingija. He's gonna join our football team today ine ta·rake aganengmo. He is gonna join our football team today. Bia da·alo chingni football team-o join ka·na am·enga ba napna am·enga mo, saksa mande. Dake aganamo. Going to gipani palo maiko aganjok ino gonna mo. He is going to inani pal he's gonna join. He's going to join, he's gonna join. Apsan, maming dingtangani dongja, indiba iko aganwatna gita, ta·rake aganna gita jakkalasan ong·aia mo. Meaning-de apsan aigen, indiba iko iara formal ong·aha, iara informal mo. Iara sena gita officially jakkala, indiba ia gonna ingipara aganna gita, ta·rake aganwatna gita jakkalamo. Desio want to, wanna ingipaba apsan aian dake. Da·ode aro next example-ona i·batainaha. Da·ode last-gipade maichim gotta, gotta, G-O-T-T-A, gotta. Da·ode gotta ingipani ortode ong·aha. Gotta ingipani ortode ong·aha, have got. Have got to, have got to means the maikoba dakna nanga, ga·aknamo. Gotta. I gotta go, anga re·na nangenjok. I have got to go ine agangija, I gotta go ine agangimo. I gotta go means the angade re·na nangenjok ine agangimo. Jekai se mesokatchana. I I have got to go. Ade re·na nangenjok ine ong·emo English-ode. Indiba ia have got to ingipako galemina, maike agangnok, got-ko jakkalode, I gotta go ine agangnok. I have got to go inode ro·angjok, I've got to go. I got to go. Anga re·na nangenjok. Bilongen shortcut ong·ata dakna gimin aganode bilongen ga·subatabamo ia gotta ingipako aganode. Have got to ingipako jakkalode ro·angjokba ia dakple. I've got to go. Indiba I got to go. Ia ge·gittamon matchotenga. Unigimin gotta ingipa bilongen aganao ga·sunikgipamo. America-rangde nike aganabamo. Video-rang niode nikenggen aro gitrangoba knarongabamo iarangkode aro movie-rangoba nikaibamo. Maiba Hollywood-rangode. I got to go. Aro jekai I got to go home ine agangenmo. Anga nokchina nangenjok. I've got to go home ine agangen. I got to go home ine agana skaigen. Ade nokchi re·na nangenjok ine aganengmo. Jekai I got to go home means ade nokchi re·na nangenjok. Aro example gipinko on·ataina mai dakgiparangko. Suppose we have got to do this work ine agangenmo. We have got to do this work. Chinga ia kamko ka·na nangenga ine. Chinga ia kamko ka·na nanga means de nangamo. Chinga ia kamko ka·na nangjok means de ka·na nangenga mo. Ka·na nangenjok. Da·ode iako maike aganskagnok. Have got to ingipako gale, we gotta ine aganskagnok. We gotta do this work ine aganskagnok. We have got to do this work ine maiba aganana bate, ro·e aganana bate ino, we got to do this work. Chinga iako ka·na nangenga, chinga ia kamko ka·na nangenga, chinga ia kamko ka·na nangjok, dake aganemo. Iasan ong·aia. Chinga iako kam ka·na nangenjok. We have got to do this work. Chinga ia kamko ka·na nangenjok. We got to do this work. Chinga iako kam ka·na nangenjok. Miksonganide apsanaia. Exactly same meaning indiba kali mama ia have got to ingipako, gotta ingipako on·eming ta·rake aganatasan ong·aia. Iasan. Aro maikoba u·irikjaode aro sing·taikobo. Chanchie ma·sirikenggenok. Iarangan bini sing·gipade iasan. Aro gipinrang dongkode aganatna man·aigen ja·manomo. English learn ka·na bilongen ga·sunikamo, aganaba ga·sunika. Indiba anga an·tangba English-koba name man·ja. Indiba jekon man·a iako skiropaengasamo. Iarangde gimikan America-o aganwatgipa kattarangmo, formal ong·ja iarangde gimikan informal-samo. Ian indiba aganaode bilongen standard ong·bate niktaiskamo pangna knarongimina. America-ni English ming aro ia British English mingde on·tisa dingtanggrikani donga, pronunciation-ba ong·jamena aro badiabarangde meaning-ba dingtanggrika. Indiba an·ching seaniode British English-ko jakkalna nangamo, an·ching maina British English-a internationally accepted English ong·a, seanio jakkalna an·ching British English-kosa jakkala, grammar-ode. Indiba da·ode agananiode bang·arangan American English-kosa jakkalbatoko dakaengaha. A·gilsak gimikan America-ni English-kosa jakkalbatokaengaha. Mainigimin-oba America-ni film-rangko, movie-rangko, gitrangko a·gilsak gimikan nienga jokana mo subtitle gnangnade, Hollywood-ara America-nisa, aro dingtang dingtang mingsinggipa singer-rang, gitrangba, video-rangba America-nisa ong·bateanigimin bang·arangan gitrangniko, video-rangniko English learn ka·emina American English-an a·gilsak gimikko influence ong·atahamo. Unigimin agananiode bang·bata manderangan a·gilsak gimikni manderangan da·ode British English-ko agangija American English-ko aganbatengahamo. Mainigimin-oba da·sion agangimin gita ia movie-rangchi influence ong·aha, video-rangchi aro dingtang dingtang source-rangchi America a·gilsak gimikko influence ong·ataha. Indiba seaniode British English-kon da·onaba a·gilsak gimik ja·rikkuengamo iasan. Mitela sakantikon nisoenganina iasanmo da·alni video-de. Bye bye.